Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi azimis sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kita hormati bersama imam yang bertugas di pagi ini ya di Masjid Kampung Belimbing Subuh dan semua jabatan kuasa takmir masjid, ketua kampung dan semua pengurus masyarakat lah ya. Kita bersyukur di pagi yang mulia ini Allah mempertemukan kita dalam majelis ilmu. Kita duduk sejenak. Dalam hadis dikatakan duduk di majelis ilmu ini menghanyutkan dosa. Macam kita mandi bah. Duduk dalam majelis ilmu, dalam majelis zikir, duduk dalam salat berjamaah. Tadi kita sudah salat, lepas salat sudah berzikir, kemudian baca surah Kahfi awal dan akhir, kemudian bersalawat. Ini semuanya menghanyutkan dosa. Menghanyutkan dosa. Bila nanti majelis berakhir, Allah mengisytiharkan kumu maghfuran lakum. Baliklah rumah, dosa sudah hapus. Dosa sudah ampun. Dosa sudah dipadam, dosa sudah di-delete. Itulah. Tambah lagi dengan renungan sedikit di pagi hari ini. Sebenarnya yang mau dibincang yang disorot dalam khutbah Jumat minggu lepas tentang muhasabah. Tentang muhasabah. Ada hadis Nabi SAW sudah dibagikan di sana ya. Kebetulan habis semuanya, pinjam sekejap dulu. Hadis Nabi habis semuanya, dua-dua pinjam. Satu lagi. Dalam awal khutbah Jumat kita nak renungkan hadis ni. Hadis al-qayyis man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Wal ajiz man atsba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Ada hadisnya di sini, hadis riwayat Imam Tirmizi. Boleh dirujuk khutbah Jumat. Ini memang kita fikirkan pagi ini sekejap. Dalam hadis ini manusia ada dua. Senang ya? Ada dua. Satu orang yang bijak, berakal, waras. Al-qayyis. Nah, kalau asal makna al-qayyis ini yang pintar, asal maknanya. Al-qayyis yang pintar, yang bijak, yang berakal. Apa sifatnya? Dana nafsah. Selalu mencari kelemahan dirinya. Nah, ini yang patutnya kita buat di awal tahun miladi ini, tahun Mesih ini. Kita melihat di mana kekuranganku, di mana kelemahan. Orang yang bijak selalu mencari kelemahan dirinya untuk membaiki dirinya. Solat berjamaah saya macam mana? Adakah penuh ataupun kadang-kadang tercicir? Contohnya ya, orang yang bijak selalu mencari kelemahan diri. Sama ada dia berfikir ataupun mencari orang yang alim. Ini dalam kertas yang dibagi ini kisah seorang alim berjumpa dengan jemaah. Ini nanti ceritanya di sini. Nah, kita nak membaiki diri ini, kalau ada modal, ada buku rujukan, kita boleh baca buku. Buku yang paling penting dibaca adalah Al-Quran. Dalam Quran tadi banyak cerita yang patut jadi contoh, patut jadi teladan. Contohnya dalam surah Sajadah ya. Kalau kita ambil satu ayat dalam surah Sajadah, tengok ayat 12. Halaman
416. Ini paling penting nih. Kita ambil satu ayat daripada surah Sajadah. Cerita apa ini? Cerita nanti dari kiamat. Orang yang hidupnya kategori yang kedua ini, kita tadi cerita yang pertama. Pertama orang yang pintar, bijak, bistari. Yang kedua orang yang lawan kepada yang pertama. Tapi dalam hadis dikatakan al-ajiz, yang lemah. Kenapa dia lemah? Badan sehat, kereta banyak, tapi tak boleh drive ke masjid. Tak boleh. Itu dalam hadis dikatakan lemah. Berjoging boleh, naik basikal boleh. Menyahut azan tak boleh. Exercise boleh, berpuluh-puluh. Subhanallah. Berada di bilik baikon tidak tahan. Duduk di masjid tak tahan. Ini satu sifatnya. Tidak boleh duduk di masjid. Tidak boleh pegang Quran. Pegang benda lain boleh. Sejam, 2 jam, tak berapa jam satu hari dipegangnya. Tapi pegang Quran 5 menit tidak boleh. Itu ajiz namanya. Dalam hadis itu al-ajiz, si lemah. Man atsba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Orang yang hidupnya menuruti nafsu saja, hidupnya nafsu saja. Jam berapa dia tidur ikut nafsu. Kalau ada golongan pertama tadi dia diaturnya. Saya jam 10 mesti tidur contohnya. Jam 9:30 mesti tidur. Nanti jam 4 dia bangun, jam 3 dia bangun. Itu yang pertama tadi. Yang kedua, tidak dikiranya semuanya. Tidak ada perkiraan sama dia. Maka dalam Quran ini, dalam ayat berapa tadi? Ayat 12. Ini realiti yang akan terjadi dari kiamat nanti. Golongan yang kedua ini, nanti bila berada dari kiamat, minta nak hidup ke dunia, nak pergi ke masjid. Minta nak hidup ke dunia, nak baca Quran, nak solat berjamaah, nak solat tahajud. Ini ceritanya di sini. Rumah dekat, azan didengar, badan sehat, jalan terang, lancar, aman, negeri aman, negara zikir, negara syariat, negara Islam. Rajanya mencintai Islam. Boleh kita simak ayat ni ya. Kalau ada Quran boleh baca sama-sama ayat 12. Walau tara, di atas sekali. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara, kalaulah engkau lihat. Sini sudah diperlihatkan, sudah ada gambarannya. Ini akan terjadi nanti 100%. Izil mujrimuna nakisu ru'usihim. Ketika si penjahat itu, si degil itu menundukkan kepala di hadapan Allah. Bila sudah menghadap Allah, dia minta maaf, ya Allah, menundukkan kepalanya, menyesal. Nakisu ru'usihim, menundukkan kepalanya inda rabbihim, di hadapan Allah. Rabbana absarna, ya Allah, kami sudah lihat hari kiamat ini macam mana. Senang orang yang pergi ke masjid tu, ya Allah. Orang yang pergi ke masjid senang di sana. Nampak oleh orang yang tak ke masjid ni, ya Allah, ruginya kami tak ke masjid. Rugi, ya Allah. Kembalikan kami ke dunia semula, ya Allah. Kami ingin ke masjid. Ruginya tidak menyahut azan. Ruginya tidak berdoa sesudah azan. Doa sesudah azan tu ya, doa sesudah azan melayakkan orang dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis saya dikatakan, siapa yang mendengar azan dan berdoa sesudah azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmud alladzi wa'attah. Siapa berdoa seperti itu,
halat lahu syafaati yaumal qiyamah, layak mendapat syafaat Nabi. Yang selalu menjawab azan dapat syafaat Nabi. Yang tak dengar azan gigit jari. Gigit jari. La ilaha illallah. Ingin balik ke dunia, ingin mendengar azan, ingin berdoa sesudah azan, ingin ke masjid, ingin duduk di majlis ilmu. Orang yang duduk dalam majlis ilmu dalam hadis lancar, mulus jalannya ke surga. Yang tak mau duduk dalam majlis ilmu susah nak masuk surga. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang rajin duduk di majelis ilmu, ada tazkirah, duduk dia, sabar dia duduk, nanti lancar jalan ke surga. Subhanallah. Jadi orang yang tidak duduk di majelis ilmu tengok orang yang duduk di majelis lancar, Pak. Ibarat naik kereta, sisinya besar, Pak. Lancar, mulus. Yang tak duduk dalam majelis ilmu, oh inilah rupanya hikmat duduk di majelis ilmu. Maka orang itu menyesal. Farji'na na'mal salihan, kembalikan kami ke dunia, kami ingin beramal saleh. Di sana baru menyesal. Saat sesalan tidak berguna, hanya bagaikan pungguk rindukan bulan, tidak ada artinya. Farji'na na'mal salihan, kembalikanlah kami ke dunia, kami akan beramal saleh. Inna muqinun, kami sekarang sudah yakin. Yakinnya di sana. Ahlul jannah yakinnya di dunia. Ahlul jannah yakinnya di dunia. Wabil akhirati hum yuqinun. Coba kita baca. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika, sebelumnya. Walladzina yu'minuna ma unzila ilaika wa ma unzila min qablika wabil akhirati hum yuqinun. Ini di awal alif lam mim. Di awal alif lam mim. Di awal alif lam mim. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Orang ahlul jannah ini yakinnya di dunia. Yang insan sialan ini yakinnya di sana. Inna muqinun. Kami sekarang sudah yakin, confident sekarang. Di sana sudah terlambat. Rungutan orang ini sudah dijawab di sini. Sudah ada jawabannya. Meminta nak balik ke dunia sudah ada jawabannya di sini. Walau syi'na la ataina kulla nafsin hudaha. Ini jawaban Allah kepada orang yang minta balik ke dunia. Kalau kami mau dulu, kami beri semua orang ilmu, diberi motivasi, diberi hidayah, penuh masjid. Inilah, ini pilihan Allah. Yang datang ke masjid ini pilihan Allah. Semua tahu pentingnya masjid, semua tahu pentingnya azan, penting sholat berjamaah, tapi yang datang itu yang dipilih Allah. Walau syi'na, masyiatullah namanya, pilihan Allah. Yang datang ini orang yang dipilih Allah. Kalau kami mau dulu, kata Allah, la ataina kulla nafsin, kami kasih setiap orang keimanan yang maksimum, penuh masjid. Walakin, tapi bukan macam itu. Haqqal qawlu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Tapi sudah muktamad ketentuan Allah, yang masuk neraka itu majority. Ini ayatnya. Yang masuk neraka itu majority, yang masuk surga itu minority. Ini ayatnya. La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Ajma'in itu artinya majority tinggi. Yang masuk jahanam itu majority tinggi. Lalu dikatakan kepada orang itu, fazuku, rasalah. Fazuku, rasalah, bima nasitum, karena kamu dulu lupa di dunia. Orang yang masuk neraka itu tidak ingat nak mati, tidak ingat nak masuk kubur, tidak ingat nak padang mahsyar, tidak ingat. Bima nasitum liqa yaumikum haza, karena kamu dulu lupa saat bertemu dengan Allah. Kamu lupa kepada Allah, lupa kepada azan, lupa kepada salat, lupa kepada masjid, lupa Al-Quran. Sifatnya lupa. Nasitum, kamu lupa. Inna nasinakum,
Karena kamu dulu lupa, sekarang kamu dilupakan, tidak akan ditolong. Lupa lawannya lupa. Kalau kita mengingat Allah, Allah akan bantu. Ada dalam sumber dikatakan, mijit katanya di padang mahsyar nanti macam bahtera, macam kapal besar, bahtera lah ya. Mijit nanti di padang mahsyar seperti bahtera. Jemaah masjid Kampung Belimbing masuk di atas masjid. Jemaah masjid bandar masuk. Kadang ada jemaah Belinding, bandar dia ada di sini, ada di bandar dia ada, di sini ada, di bandar ada. Dia boleh pilih nak naik bahtera yang mana. Yang penting nanti di sana katanya dalam buku Tambihul Ghafilin karangan Abu Laits As-Samarqandi dikatakan masjid dan surau balai ibadat nanti di hari kiamat seperti bahtera. Ahlul masjid yang tercatat sebagai, yang terdaftar sebagai ahli di masjid itu dia akan naik. Yang lain tersekat ya. Dikatakan di sini, inna nasinakum, kamu dulu lupa, sekarang kamu dilupakan. Wa dzuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun, rasalah azab yang kekal abadi ini lantaran perbuatan kamu sendiri. Tangan menyencang, bahu memikul, kata orang Melayu. Perbuatan jahatnya akan menimpa dirinya. Ini pentingnya surah Sajadah ini ya. Ayat berapa tadi? 11, 12, 13. Baru ayat 12, 13, 14. Baru ayat 15 itu solusi. Jalan keluarnya apa? Tadi masalah. Dalam Quran ini masalah, solusi, masalah, solusi, masalah, itu saja. Ini solusinya. Yang ingin mencari solusi, innama yu'minu bi ayatina, yang akan mengimani Al-Quran itu alladzina idza dzukkiru biha, bila diberi peringatan, diberi tazkirah, kharru sujada, mereka sujud, artinya mereka akur, mereka patuh, bihamdi rabbihim wasabbahu, mereka bertasbih, mereka bertahmid, memuji Tuhan, wahum la yastakbirun, dia tidak ada ego. Yang mendengar tazkirah ini egonya dibuangnya. Yang tak mau mendengar tuh egonya tinggi. La ilaha illallah. Apalagi sifatnya tatajafa junubuhum, sebelum pergi ke masjid dia sholat dulu di rumahnya. Pergi sembahyang subuh ya satu keperluan, tapi sebelum dia ke masjid dia sholat dulu di rumahnya. Ini maksudnya ini, tatajafa junubuhum anil madaji, dia bersolat tahajud. Ahlul jannah ahlul tahajud, ahlul jannah ahlul masjid, ahlul jannah ahlul Quran, ahlul jannah ahlul zikri. Sifat-sifat ahlul jannah antara lain dalam ayat ini solat tahajud. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum, ini solat tahajud maksudnya. Walaupun terjemahnya entah apa di situ, tapi maksudnya solat tahajud nih. Kadang-kadang terjemahan Quran ini lagi baca susah nak faham. Tapi maksudnya tahajud. Ahlul jannah itu ahlul tahajud. Ada peruntukan masa untuk tahajud. Kemudian yad'una rabbahum, berdoa waktu tahajud khaufan wa tama'a. Ini adab berdoa. Berdoa dengan rasa risau dan rasa harap. Ya Allah, usiaku sudah di penghujung ya Allah. Rambut sudah putih, tulang sudah lemah ya Allah. Pintu kubur sudah dekat. Rahmat-Mu yang kuharapkan ya Allah. Macam itu dia berdoa. Tidak cukup Rabbi ghfirli wali walidayya saja, tidak cukup. Menurut ayat ini dia berdoa dengan bahasa yang menyentuh. Ya Allah, kawan sebaya sudah banyak yang pergi ya Allah. Besok lusa giliranku ya Allah. Hiasilah akhir hidupku ini dengan amal ketaatan, supaya aku kembali kepadamu dengan riang gembira ya Allah. Begitu cara berdoa. Khaufan wa tama'a. Khaufan risau. Dalam doanya itu ada rasa-rasa, ada nada kerisauan, kerungsingan, rasa takut. Ada juga harap, Engkau Maha Pengampun ya Allah. Tidak mungkin Engkau mengabaikan dosaku ini ya Allah. Siapa lagi akan kuharapkan? Kemana lagi aku akan mengadu ya Allah, kalau bukan kepadamu? Macam itu caranya. Khaufan, risau, wa tama'an, harap. Engkau Maha Rahman, Engkau Maha Rahim.
di penghujung malam ini engkau beri keampunan secara gratis ya Allah. Sebelum kita ke masjid di ujung malam, Allah memberi tawaran. Allah memberi tawaran, minta ampunlah sekarang dosa akan diampun, kata Allah. Itu yang diaga, itu yang diminta. Berdoalah, doamu akan ditunaikan. Taubatmu akan diterima tiap malam sampai azan subuh. Nah, ini yang direbut nih. Ayat berapa tadi? Ayat 16. Tentang apa? Tentang tahajud. Tentang apa? Tentang berdoa dengan bahasa khaufan wa tama'a. Rasa risau dan takut dan harap. Ya Allah, tidak mungkinlah engkau mengabaikan doaku ini. Engkau memberi tawaran pada saat ini. Doa mustajab pada saat ini ya Allah. Ada dulu sahabat Nabi namanya, sahabat Rasulullah SAW namanya Abdullah bin Mas'ud. Dia doanya pendek saja. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Nabi Muhammad tidak ada ajar. Dia sendiri saja. Ya Allah, engkau suruh aku bangun tahajud, aku sudah bangun ya Allah, sudah berada di atas sejadah. Ampunlah dosaku. Engkau berjanji akan memberi ampunan, ampunlah dosaku ya Allah. Rabbi amartani fa'ata'tuka wa hadza sahrun faghfirli. Ya Allah, engkau suruh aku bangun tahajud, aku sudah salat tahajud tadi ya Allah. Ampunlah dosaku. Engkau berjanji akan memberi ampunan. Ada seorang sahabat ya, sahabat apa dulu, masa kerja di Kampung Aeng. Amba ini dari 96 sudah bekerja di sini di kerajaan ke bawah Duli. Tapi tugas dulu di Kampung Aeng. Masa itu belum ceramah lagi. Tapi di mana orang ceramah kejar sana, di mana ceramah. Dulu kan selalu dipanggil pusat dakwah penceramah dari Malaysia, dari Indonesia, dari mana-mana. Dulu dengan ceramah. Jadi ada seorang jemaah masa kerja di Kampung Air. Dia nak pergi umrah. Ini cerita orang Brunei nih, Ahlul Jannah. Cerita Ahlul Jannah orang Brunei. Dengar baik-baik. Kawan di pejabat. Dia niat dia selepas pensiun nak pergi umrah. Lepas umrah nak pergi haji membawa keluarga, itu niat dia. Nawaitunya dia, ya Allah, panjangkanlah usiaku sampai pensiun nanti. Lepas pensiun saya nak pergi umrah, balik umrah nanti saya akan bawa keluarga pergi haji. Itu niat dia. Itu niat dia. Ada juga orang yang berniat macam itu ya. Jadi sebelum dia pergi umrah, dia pergi kursus, pergi latihan di jabatan masjid. Lepas dia balik kursus, dia datang ke rumah hamba. Masa itu tinggal di Sangai-Sangai, Kampung Masin. Datang dia, Ustaz, saya nak pergi umrah. Saya sudah ikut kursus haji umrah. Dah ada buku panduan haji umrah, dibawanya buku. Tapi doa ini banyak sangat Ustaz. Starting tawaf ada doanya, pusingan pertama, kedua, ketiga, ketujuh, makam Ibrahim, Ismail, Safa Marwah. Banyak sangat Ustaz. Kalau saya baca pakai teks, bukan dari hati Ustaz. Saya nak satu doa dari hati. Tolong kasih saya. Sanang cakap. Sanang macam mana? Ya Allah ya Tuhanku, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh, membuat dosanya banyak ya Allah. Dosaku banyak ya Allah. Selama ini saya hidup lengah dan lalai ya Allah. Sekarang dalam usia pensiun baru kan membedan banari ya Allah. Baru kan serius beramal. Ampunlah dosaku ya Allah. Tiada tempatku mengadu selain kepadamu ya Allah. Jangan nanti balik ke Brunei bawa dosa lagi ya Allah. Saya ingin balik umrah ini, ingin berubah nanti ya Allah. Berilah aku keimanan yang maksimum, keyakinan yang meningkat, dan berilah saya husnul khatimah. Itu ringkas doanya lah. Jangan abaikan permintaanku ini ya Allah. Kepada siapa lagi aku akan mengadu kalau bukan kepadamu ya Allah. Engkau maha kaya, engkau maha pengampun, engkau maha rahman, maha rahim, maha kuasa. Tidak mungkin engkau mengabaikan permintaanku ini. Itu hamba cakap sama Cikgu ni. Dia cakap tolong tuliskan Ustaz. Tulis bawa kertas damit. Bila dia balik umrah, dia cerita setiap kali berdoa saya menangis Ustaz katanya. Setiap kali saya baca kertas saya menangis. Itu tandanya doanya diterima Allah.
Sesuai dengan ayat tadi, khaufan wa tama'a. Balik dari umrah tidak tinggal sembahyang berjamaah 5 waktu. Balik dari umrah cinta Al-Quran, cinta masjid. Waktu Amba pergi melawat ke rumahnya, baru lagi anaknya masih ada, Lai, bapakmu dulu sebelum meninggal pagi-pagi apa kerjanya? Balik dari masjid dia akan baca Quran, Ustaz katanya, sampai mengantar saya ke Awang Semaon. Dia anak sekolah di Awang Semaon. Dari salat subuh sampai duha di atas sejadah baca Quran. Hari dia meninggal, dia masih pergi sembahyang subuh berjemaah ke Sungai Kebun, masjid Sungai Kebun. Dia balik rumah menjelang tengah hari, dia berniat nak pergi sembahyang zuhur. Dia tidur qailulah dalam 10 menit 15 menit. Di situ ruhnya diambil. Artinya ruhnya diambil waktu tidur qailulah. Artinya ruhnya diambil waktu ibadat. Meninggal dalam ibadat. Orang yang balik ke rumah malam hari ya, dia tidur, besok saya anak sembahyang di masjid Kampung Belimbing, berniat dah, itu husnul khatimah. Macam terjadi ada jemaah masjid Kampung Bunuk saat itu, dia memang jemaah masjid 5 waktu tidak miss. Dia pergi sembahyang maghrib isya tidak balik ke rumah biasanya. Subuh datang lagi, rupanya malam itu diambil dengan niat untuk sembahyang subuh berjamaah. Ada juga jemaah di Lumafas. Ini jemaah Bunuk, yang tadi jemaah Lupak Luas yang cerita pertama. Ada cerita ketiga, jemaah di Lumafas. Orang yang tekun sembahyang berjamaah, tidak tinggal tahajud, dan anak-anaknya dibawanya ke masjid. Ini kelebihannya. Anak-anaknya dibawanya ke masjid, lalu biasanya anaknya akan panaskan kereta menunggu bapaknya turun nak pergi sembahyang ke masjid Lumafas. Lantas tidak turun bapaknya. Bila dilihat meninggal di atas sejadah. Cinta masjid. Orang yang cinta masjid akan dijamin Allah husnul khatimah insyaallah. Nah, orang ini menyesal. Tadi cerita ayat 12, 13 dan 14 ya. Solusinya ayat 15 dan 16. Ini cerita di akhirat. Ada lagi dalam surah Al-Mu'minun cerita di dunia, orang yang cuai sebelum rohnya dicabut, dia tahu rohnya mau dicabut, minta disambung nyawanya. Lihat halaman 348 ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun. Cerita orang yang akan meninggal dunia, hidupnya lengah dan lalai. Ya Allah, jangan dulu ya Allah. Tolong dulu ya Allah. Tangguhlah sejam 2 atau sehari 2 lagi ya Allah, atau seminggu 2 lagi. Ini ceritanya di sini. Cerita apa? Orang yang akan meninggal, yang hidupnya lengah dan lalai, dia tidak siap untuk dicabut rohnya, minta disambung nyawa. Ini ceritanya di sini. Kalau cerita orang yang taat nanti ada ayat lain. Cerita yang taat nanti cerita lain ya. Ini cerita orang yang bermasalah dulu. Boleh dibaca ya ayat 99 surah Al-Mu'minun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Maut itu maut. Bila maut sudah datang katanya. Tahu orang turuhnya mau dicabut. Qala rabbirji'un. Ya Allah, jangan dulu dicabut ya Allah. Kalau boleh saya nak ke masjid ya Allah. Yang tak ke masjid menyesal. Yang tak baca Quran menyesal. Ya Allah, jangan dulu ya Allah. Saya selama ini belum pegang Quran lagi ya Allah. Kalau boleh saya nak pegang Quran dulu ya Allah, sebelum saya dicabut. Irji'uni, tangguh dulu ya Allah. La'alli a'malu salihan. Saya ingin beramal saleh. Saya ingin salat, saya ingin zikir, saya ingin beristighfar, saya ingin bersedekah, saya ingin duduk di majelis ilmu, menghanyutkan dosa.
Yang tadi dalam surah Sajadah nak amal salihan juga, ya amal salih. Ini pun amal salih juga. Bagus kalau kita berdoa, ya Allah, saya ingin meninggal dunia, di hari saya meninggal saya masih berjalan ke rumahmu ya Allah. Artinya sehat, Pak. Tak cukup Allah makhtim lana bi husnil khatimah saja tak cukup. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia, di hari saya meninggal saya masih berjalan ke rumahmu ya Allah, masih drive ke rumahmu. Artinya sehat. Macam cerita yang dulu Pak Luas tuh. Subuh dia ke masjid, berniat nak pergi sembahyang zuhur, tidur keluar diambil. Cerita yang jemaah Masjid Kampung Bunut juga, nanti di Kampung Bunut tanya, ada tuh ceritanya di sana. Jemaah ahlul masjid yang rajin ke masjid meninggal di malam hari balik sembahyang Isya. Yang meninggal di atas sejadah itu jemaah ahlul mapas, boleh tanya nanti di sana. Ada pula jemaah Amba dekat Sumatera meninggal di masjid lepas maghrib waktu menyandar di tiang. Orang tidak tahu dia meninggal. Menunggu imam baca doa, berwirid, situ dia meninggal. Tidak tahu orang dia meninggal. Tiba-tiba dah duduk tapi dah tak ada nyawa. Itu pencinta masjid. Pencinta masjid. Ini orang yang cuai ini apa dia cakap? Irji'uni, kembalikan aku ke dunia dulu. Jangan dulu dicabut. Sambung dulu nyawaku. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Saya akan beramal saleh yang selama ini belum buat lagi. Masjid masih jauh di mata, jauh di hati. Padahal dekat di matanya, tapi di mata hatinya jauh. Sudah dijawab di sini. Sesalan orang yang akan meninggal, yang cuai, yang lengah dalalai, ingin disambung nyawanya, sudah dijawab. Kalla, no way. Kalla, no way. Tidak boleh dah. Innaha kalimatun huwa qailuha. Cakap bolehlah, minta bolehlah, tapi takkan dilayan. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Kamu sudah berada di pintu alam barzah, tidak mungkin mundur lagi. Ke depan saja, ke belakang ghostan tidak ada. Ke depan saja jalannya, tidak boleh mundur lagi. Ini ceritanya ya. Cerita orang yang bisai, yang meninggalnya excellent. Tengok di sini surah Fussilat. Semua ada dalam Quran ya. Subhanallah. Cerita orang yang meninggal mumtaz, excellent, husnul khatimah dengan cara terbaik. Halaman 480 ayat 30, 31, 32 surah Fussilat. Orang yang taat bila dia meninggal dijaga Allah, dijaga malaikat, bukan dibiarkan. Ini ayatnya. Boleh kita baca ya? Ayat 30, 31, 32 surah Fussilat. Halaman 480 juz 24. Innal ladzina qalu rabbuna Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah maghfir lana warhamna ya Rabb. Cerita orang yang taat, ahlul masjid, ahlul Quran, ahlus salah, orang yang saleh bila dia nak meninggal, datang malaikat mengaganya, menghiburnya. Aji, sebentar lagi Aji akan meninggal. Aja, sebentar lagi Aji akan dibawa. La takhafu, jangan takut ya. Bagi haji mati ini tidak susah, kami akan tolong. Wala tahzanu, jangan sedih. Jangan sedih meninggalkan rumah, meninggalkan kendaraan, harta benda. Confirm haji sudah dapat jannah. Lepas meninggal nanti tidak ingat lagi benda ini semuanya. Ingat jannah saja. Jangan pikir bila dia meninggal ingat lagi rumahnya, keretanya, tidak ingat lagi itu. Wa absyiru bil jannah,
confirm haji dapat jannah. Ini terjemahan bebas ya, bukan terjemahan satu-satu. Orang yang taat istiqamah, mukmin istiqamah bila akan meninggal, datang malaikat petugas kas, bukan Israel ya, bukan yang mencabut nyawa, bukan. Itu belum lagi. Sesaat sebelum nyawanya dicabut, datang petugas utusan Allah menghiburnya, memberinya semangat. Nahnu awliyaukum, katanya di sini. Dicakap mula-mula apa? La takhafu, jangan takut aji. Wa la tahzanu, jangan sedih. Wa abshiru bil jannah, aji pasti dapat jannah. Allati kuntum tu'adun, yang dijanjikan selama ini. Nahnu awliyaukum, kami yang datang ini bukan orang lain usulnya. Pembantu aji, pelayan aji, penolong aji. Orang yang akan dijaga malaikat ini selalu dengan malaikat waktu di dunia, selalu dengan Al-Quran, selalu dengan masjid, selalu dengan salat, selalu dengan zikir. Nak pegang Samsung takut, nak pegang Oppo takut. Takut. Karena di sana banyak kegemaran syaitan. Takut dia. Pegang Quran dia happy. Nahnu awliyaukum, kami ini pembantu haji. Fil hayati dunia, tengok. Sejak haji di dunia lagi, wa fil akhirah, sekarang, dan dalam kubur juga kami akan bersama haji nanti. Demikian dalam tafsirnya. Orang yang taat dalam kubur dia tidak keseorangan. Malaikat mendanganinya, keluar kubur dijaga malaikat, di padang mahsyar diurus malaikat sampai ke jannah. Dalam tafsir macam itu. Amal salehnya juga membantu. Malaikat mendampingi. Ini ayatnya ya. Jadi ayat macam ini perlu dihafal ya, perlu dibaca ya. Kemudian kita doa lah, ya Allah saya ingin seperti ini ya Allah. Bila kita baca ayat yang bisa ini, ya Allah kasihlah saya kedudukan martabat seperti ini ya Allah. Bila baca ayat yang tidak bisa tadi, ya Allah jagalah diriku, peliharalah diriku, keluargaku ya Allah. Jangan seperti ini maunya. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya, kami ini aulia, pembantu, penolong, pendamping. Fil hayatid dunya, sejak di dunia lagi. Time salat diingatkan malaikat haji. Sekejap lagi mau azan nih. Kalau boleh datang sebelum azan, menjawab azan, dapat syafaat Nabi. Berdoa sesudah azan dapat syafaat Rasulullah SAW. Jadi rugi kalau terlambat. Rugi kalau terlambat. Hilang kelayakan dapat syafaat Nabi. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya, kami ini pembantu, penolong, pendampingmu sejak di dunia. Berarti orang itu berdangan dengan malaikat, Pak. Partnernya malaikat. Berbuat taat, senang dan nikmat. Membuat dosa takut. Karena malaikat, mendampingnya malaikat. Kita ini manusia ini dua saja ya. Sama ada partnernya malaikat ataupun syaitan. Kalau syaitan partnernya susah nak ke masjid, susah nak pegang Quran. Kalau orang itu dengannya malaikat, semua ringan, semua indah. Yang jauh jadi dekat, yang berat jadi ringan, yang susah jadi senang. Kalau orang itu berdangan dengan malaikat. Kalau dia berdangan dengan musuh, yang ringan jadi berat. Wah. Yang senang jadi susah, yang dekat jadi jauh. La ilaha illallah. Pegang Quran senang, tapi susah bagi dia. Nahnu awliyaukum. Ini kata malaikat nih. Kami ini pendamping, penolong dan pembantu haji fil hayatid dunia, sejak hidup di dunia lagi. Wa fil akhirah, dan di akhirat juga. Berarti dalam tafsirnya orang beriman itu selalu dengan malaikat. Malaikat. Nak tidur tahji katanya. Tidur dia jam 9, 9:30, paling lambat jam 10. Time bangun jam 3 datang malaikat, 3:30 datang, dibangunkannya otomatik, Pak. Nggak payah pakai alarm, pakai apa? Pakai jam loceng, nggak payah. Malaikat. Subhanallah. Ada jemaah
arah masjid lainnya, jam 2 jam 3 datang mesejnya tuh. Jam 2, 2.15, 3, 2.30, paling lambat jam 3 mesti mesejnya untuk tahajud, bah. Sekali Abah jumpa dia, macam mana Haji tidur? Saya Ustaz balik sama Isya saya tidur katanya. Paling lambat tidur jam 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, dah 6 jam. Orang yang dikawal malaikat, dia tidurnya tidak banyak. Ada doa ya, ada doa diajar orang saleh supaya tidur sedikit, badan sehat dan puas. Allah mashfini bil qalil minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Doa supaya kita boleh tidur sedikit, puas dan sehat. Allah mashfini bil qalil minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Ya Allah, kasihlah saya tidur sedikit, ibadat lebih banyak daripada tidur. Doa orang saleh, dia boleh tidur 3 jam, 4 jam. 4 jam sudah banyak bagi orang saleh. Yang didampingi oleh malaikat. Malaikat membangunkannya. Bahkan kalau orang itu berwuduk sebelum tidur, malaikat ada di sirihnya mendoakan, ya Allah ampuni doa haji ini tadi berkaut sebelum tidur nih ya Allah, katanya. Ya Allah ampun doa haji ini, doa hajah ini tadi dia berkaut sebelum tidur. Sepanjang dia tidur malaikat berdoa. Ya Allah, ighfir li abdi fulan fa innahu nama ala taharahnya. Fa innahu nama ala taharah. Ya Allah ampun dosa haji ini tadi dia berkaut sebelum tidur, katanya. Ya Allah ampun dosa hajah ini tadi dia berkaut sebelum tidur. Dengan syaratnya berwuduk ya. Kalau berwuduk sebelum tidur, ada malaikat yang bertugas mendoakan orang yang tidur itu supaya diampunkan. Subhanallah. Malaikat berdoa. Malaikat berdoa, confirm diterima Allah. Subhanallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Jadi cerita yang di kertas ini nak cerita secara ringkas lah. Seorang jemaah berjumpa dengan Imam Hasan Basri. Ini ulama dengan jemaah nih, jemaah zaman dulu. Kita ini sekarang susah nak berjumpa seperti orang seperti Imam Hasan Basri. Aneh ada jemaah berjumpa dengan Imam Hasan Basri rahimahullah yang hidup tahun bukan Hasan Basri, Fudail bin Iyad, maaf ya. Fudail bin Iyad. Maaf, dia hampir dekat zamannya, Pak. Fudail bin Iyad ini guru Imam Syafi'i ini. Fudail bin Iyad ini guru Imam Syafi'i. Nama julukannya Abidul Haramain, ahli ibadat 2 tanah suci. Fudail terlihat seorang haji. Haji, berapa umur kita kan, katanya. Terus ditanya, bah. Tujuannya ada sebalik pertanyaan itu, ada nanti tujuannya. Umur saya sudah 60 pulang, katanya. 60? Ndak batah lagi tuh Ji. Siap-siap tah. Pintu kubur sudah dekat itu. Itu maksudnya. Haji tadi tak ingat. Walaupun umurnya sudah 60, ndak ingat. Mungkin ada tinggal 2 atau 3 tahun lagi, ndak ingat. Bila ditanya oleh orang ulama besar, dia ketakutan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu jawabannya. Bila diingatkan bahwa umurnya sudah di penghujung, dia sudah di usia senja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menyesal, bah. Artinya bagus ya. Kalau ada orang kalau tanya umurnya berapa, mungkin marah dia ya. Bapak sama kau, katanya. Itu orangnya negatif berarti. Ini orangnya positif. Bila ditanya berapa usianya, 60. Iya, berarti tidak lama lagi itu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menyesal, takut, cemas. Lalu kata Imam Fudail bin Iyad, bisa pulang haji jawab inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi apa maksudnya itu? Ditanya lagi, apa maksud inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Haji tadi nak jawab, tak jawab. Terasa tapi susah nak disebut. Lalu ditolong oleh Fudail. Maksudnya nanti satu saat Haji akan mati,
Nanti di hari pembalasan Haji akan menghadap Allah. Allah akan tanya apa yang Haji buat selama 60 tahun, 62, 63, 65, 70. Kan ditanya nanti. Siap-siaplah untuk menjawabnya. Kalau 70 jawablah. Berapa jam satu hari dengan Quran? Jawablah nanti. Lalu makin takut dia. Makin takut. Wah, susah nih katanya. Tolong kasih solusinya macam mana? Jalan keluarnya? Senang kata Imam Hasan Basri. Dalam Islam ini kalau orang mencari solusi senang sekali. Yang susah yang tak mau solusi, Pak. Tak mau penyelesaian, Pak. Itu susah tuh. Kalau mau penyelesaian ya. Kalau mau penyelesaian senang. Kata Fudail, yang penting Haji sudah tahu pintu kubur sudah dekat, umur sudah 60, menangislah di hadapan Allah, ya Allah, umurku sudah 60, pintu kubur sudah dekat. Selama ini saya banyak lengah dan lalai, ya Allah, ampunlah dosaku, ya Allah. Dileklah dosaku ini, padamlah dosaku. Menangislah kepada Allah, insya Allah dosa itu akan hanyut. Ini ayatnya. Ayat menyatakan bila orang taubat, dosanya akan diampunkan Allah. Boleh dibaca surah Furqan ya, ayat 70. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah faulaika yubaddilullahu sayyiatim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahimah. Orang itu kalau dia sudah tahu dia yang lengah dan lalai selama ini, cuai, sekarang dia ingin bertaubat, betul-betul bertaubat, Allah akan ampunkan dosanya. Arah catatan dosa tadi akan dipadam, dibersihkan, dikasih pahala banyak-banyak di situ gantinya. Allah akan gantikan dosanya dengan pahala. Ulaika yubaddilullahu sayyiatim hasanat. Orang itu dosanya akan hanyut dipadam, arah lembaran dosa tadi sudah putih, ditulis pahala banyak-banyak di situ. Akan senang kan? Senang. Begitulah. Jadi di sini ada istighfar cadangan yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat. Waktu sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad, istighfar ini kan banyak kan? Ada Sayyidul Istighfar, ada istighfar yang ditanya oleh sahabat kepada baginda Rasulullah SAW, ya Rasulullah, macam mana bisanya beristighfar nih? Kata Rasulullah, baca Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ini nak diterangkan istighfar nih. Mau 1 jam pula menerangkannya ini. Mau 1 jam ya menerangkannya. Yang jelasnya dalam khutbah Jumat minggu lepas manusia ada 2. Ada yang berfikir secara matang, tahu dia pintu kubur sudah dekat, lalu dia mengubah hidupnya, Pak. Ingin berubah, Pak. Dalam 2 minggu lepas ada yang meninggal. Berapa tahun umurnya? Belum 25 tahun. Yang muadzin Bilal yang meninggal. Itu kawan Amba tuh. Baru 25 tahun. Semua Isya jadi imam. Masih mengimami Isya, Pak. Meninggal. Jadi kadang-kadang usia ini tidak tentu ya. Yang jelasnya kita karena selalu bermuhasabah seperti yang dikatakan dalam khutbah Jumat, berpandu kepada hadis tadi, manusia ada 2, ada yang bijak bestari selalu bermuhasabah, ada orang yang lengah dan lalai, hanyut. Orang yang lengah dan lalai ini hanyut. Apa tandanya? Senang saja. Patut tidur, dia tak tidur. Patut bangun, dia tidur. Itu aja kaedahnya. Kaedah yang murah. Patut dia tidur jam 9, dia tidur jam 12, jam 1. Patut tidur, dia tak tidur. Patut dia bangun pukul 3.30, pukul 4. Patut bangun, dia tidur. Itulah lengah dan lalai. Orang lengah dan lalai patut tidur, tak tidur, patut bangun, dia tidur. Itu tak ada hadisnya. Hadis dapat di sini saja. Orang yang bijak bestari patut tidur, dia tidur. Patut bangun, dia tak tidur. Tidur jam 9, tidur jam 10, tidurlah dia. Jam 3, 3.30, jam 4 dia bangun. Orang yang lengah dan lalai patut tidur, tak tidur, patut bangun, dia tidur berhempas pulas. Apalagi hari Jumat. Orang yang bijak bestari patut tidur, dia tak tidur. Patut tidur, dia tidur ya. Patut tidur, dia tidur. Patut tidur jam 9, jam 10, dia tidur. Patut bangun, dia tak tidur.
Patut bangun dia bangun. Patut tidur dia tidur, patut bangun dia bangun. Dari bangun saja dapat kita ukur keadaan diri kita ini, apakah kita atau al-kayyis yang pintar, yang bijak bistari, ataupun al-ajiz yang lemah. Mudah-mudahan bermanfaat lah ya. Untuk penutupnya kita baca istighfar ni 3 kali ya, diniatkan untuk dirinya. Uniknya istighfar ni boleh niatkan untuk diri, untuk isteri, untuk suami, untuk ahli keluarga, untuk mak bapak, untuk orang penduduk kampung, untuk rakyat ke bawah duli, untuk umat Islam. Dia menyeluruh nih. Istighfarnya menyeluruh. Allah maghfir lana, ya Allah ampunilah dosa kami semuanya. Warhamna, rahmatilah kami. Wa tub alaina, terimalah taubat kami. 3 Pak, keampunan, rahmat dan taubat. Kemudian ada puji dan sanjung di ujungnya, innaka antat tawwabur rahim. Kita baca 3 kali ya. Allah maghfir lana, serentak saja ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Mudah-mudahan majelis kita ini diberkati Allah. Mudah-mudahan ada masa berjumpa lagi. Hamba biasanya setiap pagi di Solihin ya, Masjid Solihin. Sejak dari 2017 bertazkirah di Masjid Solihin, alhamdulillah setiap pagi. Kecuali time-time Covid saja, hari itu macam kita tidak digalakkan ke masjid kan. Itu hamba buat online. Ada tuh kalau dicari di YouTube ceramah online hampir tiap pagi. Tentang Fudail bin Iyad ini cerita Fudail bin Iyad, hamba cerita tentang Fudail bin Iyad lebih 100 serial, 100 siri cerita Fudail bin Iyad. Boleh dilihat di YouTube. Sekarang siri yang ke-104, 105 dan lebih 100 siri ceramah tazkirah tentang Fudail bin Iyad. Boleh kita lihat di YouTube insyaallah. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat, amin rabbal alamin. Segala kelemahan dan kekurangan minta maaf ya. Mudah-mudahan kita saling memaafkan, saling mengabaikan kelemahan masing-masing. Mudah-mudahan kita berkasih sayang karena Allah, berpisah dan bertemu karena Allah. Nanti layak bertemu di bawah naungan Allah, layak sebagai orang yang bersahabat di dunia, layak sebagai orang pencinta masjid, layak juga sebagai orang yang dia berzikir sampai menangis dia. Dia ada 7 kan? Ada 7 yang selamat nanti di sana. Paling kurang 4 tuh boleh diraih tuh, yang dia ada yang di antara yang 7. Pencinta masjid, memang boleh. Yang menangis dia waktu berzikir, memang dapat. Yang bersahabat karena Allah, yang rajin bersedekah. Yang rajin bersedekah ada sudah 4 ya. Kemudian apa lagi yang tak akan dapat, yang taat dari kecil. Itu kalau cucu dan anak boleh lah ya. Kalau masih ada anak yang damit, dididik dari kecil sampai dia besar, itu layak mendapat naungan di bawah arasy, naungan Allah nanti dari kemudian. Kemudian pemimpinnya adil ya. Lepas itu orang yang rajin bersedekah. Mudah-mudahan kita semua ahli sedekah semuanya ya. Amin rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum, inni uhibbukum fillah wa astaudikumullah, zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina warda anna ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh fil hali wal ma'al. Uktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.